Muy buenas tardes, un Mwiriwe saludo del neza misionero intasho Miguel kuri Bermúdez misiyoneri Marín Miguel Bermúdez y Marín a todos los ministros n'abakozi b'Imana y a todos los bose hermanos na bene data que bose están reunidos en el día bakoraniye de hoy hamwe uyu munsi allá en Colombia, hariya muri que Colombia tienen el día feriado bafise y hay umunsi un montón de w'akaruhuko lugares, kandi muchas hariho congregaciones n'ahandi que hantu están henshi reunidas, amashengero como la menshi congregación allá del akoraniye Sol de la hamwe Mañana nk'ikoraniro ryitwa en izuba ryo mu Bogotá, gaturuturu allá con ryahariya Camilo muri Montoya, Bogota hariya kwa Camilo también Montoya con Mario Villegas, ndetse na Mario Villegas también ndetse en la costa no ku de mbibe Colombia za Colombia y demás lugares ndetse de n'ahandi hantu Colombia, hatandukanye muri también en Colombia no Venezuela, muri con nuestro Venezuela hermano Luis kwa Brito y mwidata nuestro hermano Luis Neftali Brito Díaz, na mwidata Neftali en sus Diaz diferentes lugares, mu bibanza bitandukanye también en Chile con nuestro no hermano muri Chili Patricio, kwa mwidata Patricio en Perú con nuestro muri hermano Peru kwa Toribio, mwidata Toribio en Panamá, muri Panama en España, muri Espagne en Estados Unidos, muri Leta Zunze Ubumwe en Paraguay también, no muri Paraguay en Ecuador muri Ekwateri y en México hay no muri varios lugares también que Mexique están ari ahantu reunidos henshi naho nyene o estarán baza reunidos kuba esta bakoranye noche o el día canke de aho baza mañana o en gukoranira estos hamwe días. kuri uno mugoroba muri iri joro Mencionarlos canke a ejo todos, pues canke mwino minsi mvuze bose tomaría mucho kuko tiempo, vyofata umwanya munini pero cane ariko ustedes saben que mwebwe murazi todos ko están incluidos siempre mwese buri en gihe estos muba saludos, muri que zino aunque no ntasho mencione los nombres, nubwo ntavuga amazina están todos incluidos mwese muba muri y muchos muri me izi piden ntasho un kandi saludito benshi específico barasaba para un intasho lugar z'umwihariko y intasho a zo veces pues se los kurungikwa mu puedo kibanza enviar runaka rimwe na rimwe o a veces los ndazirungika incluyo canke en los saludos generales. nkabashira mu Así ntasho que ndungika za a rusange todos, nuko aunque no rero los mwese incluya, nubwo ya están incluidos siempre en nuestros ntabavuze buri saludos. gihe muba muri izi Todos ntasho deseamos twese turipfuza estar preparados kuba twiteguye para nuestra adopción, twiteguriye porque kuragwa mu mwuzuro kuko para eso es icyo que nico hemos gituma llegado ya twashitse hasta este lugar, muri kino kibanza hasta este tiempo, muri kino es gihe para prepararnos no kugira ngo para twitegure obtener esas kugira ngo promesas turonke ano que él masezerano hizo a través de los ayo profetas, yasezeranye biciye Dios, mu bavugishwa los n'Imana cuales apuntaron a este tiempo ayo masezerano y yerekana kino gihe ellos lo vieron de lejos kandi bo bayabona bari y kure muchos de ellos kandi abenshi muri hablaron bo como si fuera en su bavuga tiempo, nk'uko umengo ni otros mu gihe hablaron cabo como si fueran ellos abandi mismos bakavuga nk'uko umengo y nibo un nyene sinnúmero de profecías que n'ubuvugishwa bwinshi hablaban cane inspirados por Dios bavuga bahomekewe y hablaban n'Imana al pueblo kandi babibwira abantu se daba a entender como que era en nuko su tiempo y como que bakabibamenyesha era ellos nk'uko mismos, umengo nivyo mu gihe cabo canke ko pero umenga iba a ni llegar un vyabo nyene momento ubwabo en ariko donde ya hazogera sería igihe una ubwo realidad, bizohinduka ukuri como ayo cuando masezerano yose azocika pasó ukuri en el tiempo del nka kumwe cumplimiento de la vyagenda primera mu venida del gihe co Señor. gushitswa ko kuza kwa mbere k'umwami Muchos profetas hablaron havugishwa y benshi profetizaron baravuga de la venida del bakavugishwa Señor ku y kuza también de k'umwami los sufrimientos que ndetse él tendría, n'imibabaro azogira como por ejemplo David decía, nk'akarorero horadar Dawidi mis yavuze ngo manos y mis bantoboye pies, contar ibiganza pues de todos n'ibirenge mis huesos, nshobora guharura todo amagufa eso yanje yose ibyo byose se estaría cumpliendo bizoba biriko y se estaría birashitswa llevando a cabo kandi bizoba biriko biraba plenamente en mu una mwuzuro manera mu buryo real, bw'ukuri o sea, el ni cumplimiento ukuvuga de ngo eso ugushitswa en Jesús de kw'ivyo Nazaret. muri Yesu w'i Y así Nazareti muchas profecías uko niko rero que buvugishwa hablaron bwinshi acerca de la bwavuga primera venida del ku Señor, kuza kwa mbere muchos k'umwami de ellos ubuvugishwa hablaron bwinshi como si se estuviera cumpliendo en babuvuga ellos en nk'uko ese tiempo. umenga buriko bushikirizwa muri bo Era Dios muri ico gihe reflejándose iyo ari Imana iriko en irigaragaza todos esos profetas que yigaragariza hablaron muri abo de la bavugishwa primera bose venida del Señor. bavuga Y ku kuza así kwa mbere es k'umwami para kandi la segunda venida uko del niko Señor, biri no mu kuza porque kwa Dios kabiri no k'umwami cambia kuko Imana su ntihindura manera, Dios no uburyo cambia su forma, bwayo Imana ntihindura uko como lo ikora hizo desde el nk'uko principio, yabikoze así uhereye lo seguirá mu haciendo ntango hasta el niko cumplimiento izobandanya pleno bikora de su kugeza programa. mu gushitswa mu mwuzuro k'umugambi wayo Quiero para esta pequeña plática nashaka ko muri iki kiyago que kigufi tenemos dufise en esta ocasión muri para kano aprovechar kanya y kugira enviarle ngo este saludo a todos nkoreshe kano kanya mu kurungikiriza intasho mwebwe mwese abakoraniye hamwe n'abaza gukorana mu ijoro n'ejo na hirya y'ejo izi ntasho murashobora kuzishiramwo mwese ndetse nitwafata n'akandi kajambo muri ino ndwi
lo pueden nako colocar nyene murashobora para compartir kugashiramwo todas estas kugira escrituras, ngo estos escritos tan musabikanye bino importantes vyanditswe que nos vyose han bidasanzwe sido de gran bendición vyatubereye y de ivy'umugisha gran ayuda ukomeye cane y de gran n'ubufasha budasanzwe conocimiento, ndetse n'ubumenyi porque eso budasanzwe es kuko lo que cada uno de ivyo nosotros nivyo necesita. umwe wese muri Si twebwe no lo akeneye necesitáramos, entonces tutabikeneye Dios no nuko tendría que rero tener esta imana etapa ntiyogira ino cual ntambuko es ntiyari el kugira ino cumplimiento de ntambuko lo que ya fue ariyo hablado, ari que iba a ugushitswa ocurrir en una kw'ivyavuzwe ko gran bizoba catedral. bibera mu ihema Si nini no, Carpa entonces Cathedrale no bitari hubiese uko sido falta hacer nuko una rero Carpa Catedral. ihema rinini Carpa Ya se Cathedrale hizo ntiryari la kubakwa parte principal haramaze y gukorwa ya rero se está igice nyamukuru realizando todo kandi eso que fue hablado, ubu hariko que iba a harakorwa ser ibi byose vyavuzwe cumplido ko bizoshitswa antes del imbere cumplimiento yo pleno gushitswa mu mwuzuro de esa visión que le fue ko ari mostrada no al reverendo yerekwa William Branham. ryeretswe revera William Todo Branham Dios lo está cumpliendo byose imana iriko conforme a su irabishitsa programa. nk'uko yabitegekanije mu nteguro Entonces, yayo turabwirwa en el mensaje mu butumwa mirando kuraba lo que no se ve, ibitaboneka dice, haravuga y hoy en las entrevistas, uyu esto munsi es directamente muri del interview mensaje aha ndi mu del butumwa folleto. ndiko ndabisoma mwa Esto kino es de gitabo el nyene extracto ni mu murongo que se encuentra, vamos a uri conseguirlo aquí, reka tuharondere en el libro mu de gitabo citas. c'imirongo Este fue predicado el 3 de buno octubre butumwa bwavuzwe itariki zitatu del gitugutu 58, mu 58 que eso está en el párrafo, biri ku gace lo conseguimos ahora rapidito. reka tuharondere ubu nyene twihuse 3 de octubre, octubre tariki es zitatu gitugutu ni ukwezi kw'icenda en la página ku rupapuro 26. rwa 26 Octubre es 10. gitugutu ni corrijo. ukwezi kw'icumi dukosore Octubre es 10, mes 10, gitugutu ni ukwezi del kw'icumi 3 de octubre del tariki 58. zitatu gitugutu Página 26, párrafo 58 urupapuro rwa 26 agace k'amajana abiri na cumi na Ese es gatandatu el extracto ubwo niwo que murongo vamos a leer aquí del mismo libro para leer lo que tugiye el gusoma hermano ngaha muri iki escribió gitabo aquí. nyene kugira ngo dusome ivy'umwe data William yanditse Dice, haravuga ngo y hoy en las entrevistas el uyu munsi Espíritu muri Santo fue interview mpemu maravilloso yera y parece ser que yaba estoy- yantangaje cane que esto gose va a continuar womenga por ibi cierto bizobandanya tiempo, mu gihe runaka hasta que venga kumbure esa carpa kugeza ubwo bajo hazoza el rya mismo hema ministerio que he mwa tenido. buno bukozi nyene Es nagize el mismo ministerio. nambare mw'ubu bukozi Pues ya nyene ahí nos está diciendo nuko rero que ngaha es ariko aratubwira el yuko ministerio de Elías ari que ubukozi también bwa estará Eliya ahí, buzoba buri ngaho nyene porque él kuko we tuvo el ministerio de Elías yagize en su cuarta ubukozi bwa manifestación. Eliya mu kugaragara kwa kane Porque en las entrevistas de hoy kuko hubo cuatro muri interview visiones y'uyu realmente munsi muy sobresalientes habaye mientras amayerekwa ane se akomeye llevaban a cabo cane las entrevistas. mu gihe hariko haraba Así que interview parece ser nuko que rero continuaré en womengo esto hasta que nzobandanya comience muri la ibyo carpa, kugeza ubwo ihema o lo que rizotangura sea que él haya canke escogido canke para comenzar icyo a azotoranya declarar kugira su ngo nombre en atangure una gutangaza izina manera ryiwe nueva. mu buryo bushasha Él allí we escribe ngaho yanditse donde ngo dice hasta que venga aho havuga ngo esa kugeza carpa aho bajo el hazoza rino mismo hema ministerio que he tenido, mw'ubukozi escribe nyene la nagize carpa. yaciye yandika ngo Y aquí, ihema aha naho cuando él dice él haya ahavuga escogido ngo para igihe comenzar a declarar su azotoranya nombre icyo de una azotoranya kugira manera ngo nueva, atangure gutangaza izina escribe ryiwe la mu buryo carpa bushasha y el nombre yaciye yandika ngo nuevo. ihema hamwe n'izina risha Y cuando lo haga será tan kandi perfecto como nivyaba las otras bizoba cosas, bitunganye cane será tan y estoy nk'ibindi confiando kandi en Dios ndizigiye que será más yuko grande ndizeye que imana nosotros. yuko bizoba bikomeye O sea, que cane nosotros nk'ibindi las otras ni dos ukuvuga ngo etapas, za zindi no ntambuko porque zindi sea zibiri nuestro ministerio, si uko buzoba ari sino ubu por bukozi causa de bwacu la gente ahubwo enferma nuko y bw'abantu necesitada. barwaye Hay kandi tanta babukeneye necesidad en la hariho ibintu tierra bikenewe cane ku hoy isi en día. uyu munsi Ser un tiempo de kizoba ari mucha igihe necesidad c'ibintu vyinshi y ya bikenewe lo estamos viendo kandi turiko turabibona cómo turiko está turabibona el mundo. ingene isi imeze Pasamos en ese mismo mensaje. turahemwa ubutumwa nyene
haravuga ku rupapuro rw'icenda mw'ubutumwa nyene haravuga ngo kandi impamvu nkiri mu gikorwa c'ivugabutumwa uyu munsi ni uko kubwo kwizera ijoro rimwe hariya muri Grace Mill Indiana haciye nk'imyaka 10 marayika w'umwami umwe yamyanganiriza yandika ngo umumarayika uhereye kuva nkiri umwana yambwiye ibintu byose kandi naragiye nihuza nabyo akenshi sinizera ibintu bo bakora ariko ndizera yuko hari ishengero ry'Imana nzima kandi nahisemo kugenda jenyene ndi kumwe n'abantu bake mu by'ukuri bizera Imana kandi bakayifata mu ijambo ryayo hako nobana n'amamiliyoni y'abantu bayihakana nibyo bakora ibikorwa byayo. Mose nyumvire ku musozi wo guhindurirwako aho hari Yesu ari kumwe na Petero, Yakobo na Yohana, kandi aho habiyeretse Mose na Eliya. Hepfo hari abantu benshi cyane, ntibari kumwe n'ugiye kuragwa mu mwuzuro. No kuvuga ngo abari bari ngaho bobo mu by'ukuri barizera Imana kandi bayifata mu ijambo ryayo. Si uko abandi batizera Imana, ariko mwako kanya abari bizeye iby'Imana yari kirakora n'iby'Imana yari kirashitsa bari ngaho muri ako kanya ko kuragwa mu mwuzuro. Abasigaye nubwo bizera Imana kandi bakizera ko hariho amasezerano, ntabwo bari mu mwanya nyawo aho hari ko haraba ibyo ngaho hejuru. Ni ukuvuga ko nubwo bari kuba begereye bari hafi ntibari gushobora kumva, kandi akenshi barashobora kuba bariko barumviriza kandi barashobora kuba bariko bararaba, ariko hamwe n'ibyo ntibafate ijambo nk'uko bivuga ngaho ngo bagafata ijambo ryiwe. hako no kumwe n'amamiliyoni y'abantu babihakana. No kuvuga ngo bakaba bari ngaho ariko ntibabe bariko barumva batahura, ahubwo bakabihakana bakavyanka. No kuvuga yuko ari ukuba uri ngaho ariko kandi ni n'ukwizera, ukwizera ukwakira n'ukwizera. Ntabwo ari ukuba ngaho gusa hanyuma ntiwizere. Abantu yakuvuga ngo Mose yagumye araba ibitaboneka guhera ry'urugendo rwiwe rw'ubuzima bwiwe. Biranezera kuvuga ibyo. Hari umuntu yigeze kumbwira ati mushinga ntahe Branham, mbega urizera yuko Imana yagororotse mu kureka Mose imyaka 40 ari kumwe n'abajya abantu hanyuma ikamwankira kwinjira mu gihugu c'isezerano? Ariko igice c'ubwiza c'inkuru ya Mose nuko yarari mu gihugu c'isezerano imyaka 800 hanyuma yabonetse ari kumwe na Yesu na Eliya ku musozi Karumeli. Aho ku musozi Karumeli yaciye yandika ngo ku musozi wo guhindurirwako. Si ibyo gusa, ariko ku iherezo ry'inzira y'ubuzima bwiwe igihe yarahagaze ku musozi ariko azongagiza ukuboko asezera abantu biwe, igihe yaraba hakurya ya Yorodani afise imyaka 120, igihe yahumeka ubwa nyuma yaraduze kwa rwa rutare yakubitagwa mu bugaragwa. Aho niho yaraye, kandi we ntabwo yagize umumarayika amufasha, kandi we ntiyagize umumarayika amufasha. Yamufashe aramuhamba ahantu runaka aho abisi batazi igituma. Aho nuko babisiguye, we yagize umumarayika amufasha. Ibyo bari ibyo yari ngaho, kandi we yagize umumarayika amufasha, yaramujanye amuhamba ahantu runaka aho abo ku isi batazi igituma. Yagumye yirabira ibitaboneka, acandika ngo umumarayika mukuru Mikaheli. Rero murabe ngaha ikintu mu butumwa inzu y'Imana
haravuga bwavuze itariki 19 z'ukwicenda muri 2015 muri Villahermosa Mexique. Haravuga ngo mu gitabo c'umuvugishwa Daniyeli turasangamwa marayika canke umumarayika mukuru Gaburiyeli ariko arakora umugambi w'Imana hagati mu banyamahanga kubw'impinduka z'intwaro canke impinduka z'ubwami mu banyamahanga. Gaburiyeli yatangaje kuza kwa mbere kwa Kristo, kandi Revera William Branham yaravuze ko azotangaza azovuga no kuza kwa kabiri kwa Kristo. Igitabo c'imirongo urupapuro rwa 33 agace k'amajana 282. Reka dusome ako gace ngaho. Haravuga mu gitabo c'imirongo urupapuro rwa 33 agace k'amajana 282. Haravuga ngo mpagaze ngaho hari umumarayika umunyenkomezi Gaburiyeli n'intumwa y'Abayuda. Mwibuke Gaburiyeli yatangaje kuza kwa mbere kwa Kristo. Marayika Gaburiyeli azotangaza ukuza kwa kabiri kwa Kristo. Bibiliya ni ukubivuga. Acandika ngo Gaburiyeli bingana atangaza ukuza kwa kabiri kwa Kristo. Abandanya kuvuga ngo mwenda William, nuko rero bano bamarayika bakuru baraza bagafasha si ubwoko bw'Abaheburayo gusa, ariko barafasha n'abanyamahanga nabo kubw'impinduka z'intwaro, ndetse kandi baranafasha n'inzu y'Imana yo mu isezerano risha, ariryo shengero ry'umwami Yesu Kristo. Ishengero ry'umwami Yesu Kristo niryo ririndiriye ukuza kwa kabiri kwa Kristo azananye n'abamarayika biwe, aho ubukozi bw'abamarayika aribwo ubukozi bwa Mose na Eliya buzoherekeza ukuza kw'umwami, nk'uko vyerekanwe ku musozi wo guhindurirwako muri Matayo igice ca 17 umurongo wa 1 kuza kwa 13, nk'uko Kristo yari yarabisezeranye muri Matayo igice ca 16 umurongo wa 56 kugeza ku 58, aho yavuga ngo hariho bamwe bari ngaha batazobona urupfu kugeza babonye umwana w'umuntu aje mu bwami bwiwe. Reka tubanze duhagarike gato hano, tubandanye dusome hano ubutumwa bwitwa ngo kuraba ibitaboneka. Murabe haravuga ngo kandi mu isaha y'urupfu rwiwe ibitaboneka byari biri ngaho. Ndibaza iyo aza kuba Farawo, mbega byari kugenda uko nyene? Sindavyibaza, ariko we yari ahagaze neza igihe yafata ingingo nyayo. Nawe urashobora kuba uhagaze neza ushikamye mu gufata ingingo nyayo. Acandika ngo abavugishwa b'ibiringo barafise abamarayika bakuru babafasha. Bandanya kuvuga ngo Yosuwa haciye imyaka 40, kandi aho yaciye yandika ivyahishuriwe 2:1 kugeza ku murongo wa 17, gatatu kuva ku murongo wa 1, ivyahishuriwe 7 kuva kuri 1 kugeza ku 17, 11, 1, 19, 10, 1, 11, 14, 1 kugeza ku 9, 17, 1, 18, 19, 11 kugeza ku 21, 14 kugeza ku 20. Murabe ivyanditswe byose yaciye ashira ngaho. Hanyuma rero ahavuga ngo Yosuwa nyuma y'imyaka 40 yaramaze kwinjira mu gihugu c'isezerano, we kuba yari umugabisha w'ingabo akomeye cyane mu rugamba rwe rwa mbere. Abansi biwe bari binyegeje inyuma y'impome, aho hatari kubaho uburyo na bumwe yashobora kwinjira ngo ashike aho bari, ariko kubwo kwizera yabonye ibitaboneka, kuko Imana yari yarasezerana isezerano Mose mu gihe bari bakiri muri Egiputa, ati narabahaye Palestine yose. Kubwo kwizera yabonye impome z'i Yeriko zisenyuka, bariko barazizunguruka bambaye ibigwanishwa kuva ku birenge kugeza ku mutwe, badakekeranya ko Imana izobikora. Igihe inzamba yavuga, abantu barasemerera, impome zarasenyutse, bigarurira ico gisagara. Kubera iki? Kuko yabonye ibitaboneka. Mwibuke imbere y'uko babishikako, we yari karagendagenda umuhinga mumwe, abona umuntu ahagaze iruhande y'uruhome afise inkota ikarishe. Yosuwa
asokora inkota yiwe agenda ahari aramubwira ati uri uwo mu bacu canke mu bansi bacu uwo muntu acandika ngo marayika bingana Kristo uwo muntu aramwishura ati ndi umugabisha w'ingabo yandika ngo umugabisha w'ingabo z'uhoraho Yosuwa yamenye yuko urugamba rwari urwiwe ku ruhande yandika ngo Yosuwa acandika kandi ngo umugabisha w'ingabo we yarazi yuko urugamba ari urwiwe no kuvuga ngo yarazi ko aza kunesha muri urwo rugamba kuko yarafise uwo mugabisha w'ingabo yarafise marayika w'uhoraho yarafise uwo marayika w'inkomezi abo bamarayika bakuru bose bari ku ruhande rwiwe bariko baramufasha no kuvuga ngo ingene bana bavugishwa bafise buno bufasha buva ku Mana aribwo bufasha buza iyo habaye impinduka z'ubwami impinduka z'ikiringo abantu yavuga mwenda ta William aho twari twagarukirije aravuga ngo kubw'ivyo rero ivyerekanwe ku musozi wo guhindurirwako mwibuke yuko ishengero rishushanywa n'umusozi kubw'ivyo rero haje ubwami kuko ishengero abizera Kristo uhereye mu myaka nk'ibihumbi 2000 bamye barindiriye ukuza ku mwami azananye n'abamarayika biwe nibyo ishengero ry'umwami ryamye ririndiriye ryiteze kandi ni nabyo ishengero ry'umwami rikeneye kumenya rikeneye gutahura none nihe hariko haratahurirwa nihe hariko haramenyekanishirizwa iri banga ry'ikimatanije c'indwi ni mwihema nini Karpa Katedrale murabe mu gitabo c'amayinga 70 ya Daniyeli urupapuro rwa 70 muri kino gitabo haravuga ngo murabitahura orara rero Pawulo ariko aravuga igihe ubwo ikimataniro c'Imana kiriko kiramenyekana mpemu wiwe izina ryiwe ubuntu bwiwe ayo mabanga yose akomeye cyane ariko araza ubu ni migambe kwishengera kugira ngo rije mu kunyakugwa ugusukwa kwa mpemu yera niko kwakoze ivyo nivyo akora mu minsi ya nyuma aca yandika ngo ukwizera ko kunyakugwa ikimatanije c'indwi hamwe n'izina ndetse yandika ngo acacapura inyenyeri ya Dawidi aca yandika ati igihe ikimatanije c'Imana kiriko kiramenyekana n'igihe ikimatanije c'Imana kiriko kiramenyekana ni muri iki gihe aho hariko harashugwa rino banga hariko haramenyekana ico arico ikimatanije c'indwi ni Data Branham yavuze yamenye ibimatanije bitandatu ariko murabe umugisha ukomeye cyane ishengero ry'umwami rifise muri iki gihe ca nyuma mu gushitswa kw'ihema nini Karpa Katedrale aho hazoba hariko harahishurwa hamatanurwa ikimatanije c'indwi ukuza ibanga ryo kuza ko umwana w'umuntu azananye n'abamarayika biwe kandi iryo banga niryo ririko riramenyekana niryo ririko riratangazwa hariryo Data Branham hariya yavuze yuko mwihema nini Karpa Katedrale yuko ariho hazoba hariko haramenyekanira ibanga ndetse kandi hazoba hariko haramenyekanira n'izina kandi mu buryo bushasha no kuvuga ngo mu buryo bushasha hazoba kandi hariko harakorerwa ivyo bikorane ngaho kandi byose bizoba mu buryo buciye bugufi kwa rwa rupapuro rwa 33 26 dukosora urupapuro rwa 26 agace k'amajana 216 wa murongo twasoma tugusomye mwa bwa butumwa nyene ariko ni umurongo wacizwe ngaho yaciye yandika ngo izina risha bingana mwihema murabingene ivyo byose bitegerezwa kuba bijanye nabona bukozi bwo mwihema ubuzoba buriko buramenyekana muri iki gihe ca nyuma ariko ari ukumenwa kw'ikimatanije c'indwi kandi ivyo nivyo bizoha ukwizera ko guhindurwa no kunyakugwa abo bose bazoba bari aho hantu nk'harya Yesu yarari kugira ngo aragwe mu mwuzuro no kuvuga ngo hejuru mu gasongero ku musozi
hamwe n'ibintu byose bikwiye biri ngaho kugira ngo ibyo bibe ukuri muri ico gihe, kandi bashobore kubona ibyo mwidata William yavuze hariya. Ishengero ry'umwami Yesu Kristo niryo ririndiriye ukuza kwa kabiri kwa Kristo azananye n'abamarayika biwe, aho ubukozi bw'abamarayika biwe aribwo bukozi bwa Mose na Eliya buzoherekeza ukuza k'umwami nk'uko byerekanwe ku musozi wo guhindurirwako. Kandi ibyo byose ni muri iki gihe cya nyuma niho bishitswa mu mwuzuro wose. Abavugishwa babaye igishushanyo ndetse n'ishusho n'ingero y'ibizobukuza kwiwe. Nimwumve ico mwobutumwa nyene kuraba ibitaboneka imbere gato ibyo abandanya avuga. Yaravuze ngo rero murizera yuko Imana ari Imana nzima, murizera yuko turiko turaba mu misi ya nyuma y'ikiringo c'abanyamahanga, no kuvuga ngo imisi ya nyuma. Yandika ngo imisi ya nyuma yo mu kiringo c'ubuntu, kandi amashengero arindiriye ukuza kwiwe, kandi murizera yuko ariko bategurira ukuza kwiwe. Ibitutu byo kuza kwiwe byaramaze gushika ku isi. Yandika ngo turi mu bitutu by'ibyo azokora mu kuza kwiwe. Ibitutu byo kuza kwiwe biri ku isi: ibibazo, umwiheburo, ukutamenya icyo umuntu yogenda gukora. Ibitoto byo kuza kwiwe biri ku ishengero ryiwe, kandi bino bintu dukora mu izina ryiwe ni gitutu gusa c'ivyo azokora igihe azoza. Yandika ngo Imana Kristo ashushanijwe muri William Marion Branham yanditse ngo we mebe ishusho n'ingero yo kuza kwiwe. Iyo tubonye umwana ari ngaho agwaye kanseri yo mu magufa, hanyuma agasubizwa ubuzima mu minota 5, ibyo ni bitutu by'ibyo azokora igihe azoza. Murabe ingene ibyo byose byashushanijwe, kandi ni bitutu by'ibyo azokora mu kuza kwiwe. Umukungu wo ku isi uzokongera kandi uhaguruka uje mu bwiza bw'ubuyabaga bwiwe. Ibi ni bitutu gusa, ariko no kugira ngo mumenye yuko aje. Rero duhaguruke, nuko dusige ku ruhande ibituremera byose. Aho turarangije, ariko ntibyumvikana neza. Tuzobibandanya hanyuma tubyuzuza igihe tuzorondera uno murongo. Ariko murabe ingene anavuga ko yavuze ngo umukungu wo ku isi uzokongera ugende mu bwiza bw'ubuyabaga bwiwe. Ahavuga kuri no mubiri uhoraho hawe ubwiza, uwo yasezerana nimwe wese muri twebwe, nuko akazobishitsa muri kino gihe ca nyuma. Ni byiza aya n'amajambo ndiko ndungikira abantu bose bakoraniye hamwe, nabo ntavuze ndongenda bisubiyemwe yuko izi ntace ari za mwese. Kandi Imana yobahezagira cyane. Imana ibarinde, ibandanye kubungura ubwenge, ibandanye kubahishurira ivyanditswe kugira ngo mutahure rino banga rikomeye cyane ryo kuza k'umwana w'umuntu azananye n'abamarayika biwe. Abamarayika bakuru bari neza muri izi mpinduka zagiye zihaba, impinduka z'ibiringo. Abo baradufasha kandi bazobandanya kudufasha kugira ngo bityo byose bigende nk'uko biri mu mugambi w'Imana. Cyo gituma igihe yandika ngo abavugishwa b'ibiringo bafise abamarayika babafasha, kandi turazi yuko umwe muri bo ari we yatangaje ukuza kwa mbere k'umwami, kandi byongeye azonatangaza no kuza kwa kabiri, nk'uko yavyanditse hariya mu gitabo c'imirongo. Yanditse ngo Gaburiyeli bingana atangaza ukuza kwa kabiri kwa Kristo. Imana yobahezagira cyane. Imana ibarinde, mubandanye mugira umunsi wuzuye imigisha myinshi.